Hien ass de Kinnek, den Allwëssenden, de Weisen. Héier, d'Nuechtegällche vum Paradis séngt an den Äscht vum Bam vun der Éiwegkeet. Mat hellegen a séisse Melodien verkennegt den Opriichtegen déi gutt Noriicht, dass Gott nobäi ass, rifft déi, déi un d'gëttlech Eenegkeet gleewen, un den Haff an d'Géigewaart vum jene Weisen, bréngt de lassgeléisten Botschaft, déi vu Gott, dem Kinnek, dem Herrlechen, dem Onvergläichlechen offenbart gouf, a leet déi Verléift zum Tron vun der Hellegkeet an zu dëser stralender Schéinheet. A Wierklechkeet ass dëst déi allergréisst Schéinheet, déi an de Bicher vun der Gottesbitte virausgesot gouf duerch si gett d'Wourecht vum Iertum ennerscheet an d'Wäisheet vum Al Gebot gepréift. A Wierklechkeet ass hien de Bam vum Liewen, deen d'Friichte vu Gott, den Allerhéchsten, dem Mächtegen, de Gréissten, ervirbréngt. O Ahmad, besei du, dass hie wierklech Gott ass, an dass et kee Gott gëtt ausser him, de Kinnek, de Beschützer, den Onvergläichlechen, den Allmächtegen, an dass deen, deen hie virausgeschéckt huet, mam Numm Ali, dee wierklech vu Gott war, un deem seng Geboter mir eis all halen. O dir Menschen, follegt de Geboter vu Gott, déi ech am Beiern vum Herrlechen, dem Weisen, operluecht goufen, wierklech, hien ass de Kinnek vun de Bütte vu Gott, a säi Buch ass d'Mannebuch, wann dir et nemme wéisst.